belai khe koktwma kaham. Tabukni jora jotono tang khabrwnglai jorao takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk sininailiya, thanglai manliya, malailai manliya wngwi tongmani jorago sinai nuknairok yapri naharwi bisingo waisa phano takhuk malaimung, santai malaimung panda khailaigon hwnwi songsalaigwi taklai bisio khipitam romwi biya kwrwi ochai bongso satai malaimung panda khaijagwi tongo. Teliamura Koilampur Mayal Hodrai kamio o satai malaimung eba biya kwrwi ochai bongso malaimung pandao Tripura hasteni juda juda kami, juda juda amchaini phaigwi jotono phaigwi malai phaibaikha. Bisio waisa phano takhuk bukhuk bai bongso bai malailainai hwnwi. Bisigo waisa phano takhuk bukhuk bai sinilaigano, chini bosong bai sinilaigano, baksa khe mai khosa phano chalaigano hwnwi. O biya kwrwi ochai bosongni malaimung panda lenglajak Jamatia hodani hoda okra borom gwnang Poddolila Jamatiani uansukmung tei naharmung baino o bosong eba santai malaimung panda songchajakha. Norok nai tongdi joya kwrwi chini thinangni mangphilikno. Chini khasrang rwi. Boi sana thangkhe mangpili tongnai, hingkhe boni yagulo boni hai thikana tongnai. Chini khasrang rwi. Kwlangdi mwnwirang bolong khumulwng, rwchaprai toksa tongmwnwi. Kwlangdi mwnwirang bolong khumulwng, rwchaprai toksa tongmwnwi. Ani baba Goria. Aichuk wngna naikhwna, imango nini rangchak mwkhang, ano sosa phaikhwna, ani baba Goria. Hambai tini omo je miyani simi biya kwrwi ochai bongsoni je satai malaimung panda khaimani khlai bai, bisi bwswk romwi khaijak tong tei bwskango bahai bahai khe khaijak thangnai tei nirokni bwskangni yapri rok bahai wngnai. Chini mwtai kotor Baba Goriani biya kwrwini ochai bosong ni satai sinilaima panda, taklai khe khipitham chwng choli tongo. Chini khakamung bwskang bisi rwbo chwng khainai, bisi brum brum no chwng khai thanai, omo khe uansukgo. Karon sinilaima panda bo kunu dino paimaya, omo haino. Ar chini mwtai kotor Baba Goriani biya kwrwini ochai gusti ba bosong bahai khe phaikha, bahai khe chwng sinilaima pandano ma khainai, bahai khe chwngle ochaini, mwtai kotor Baba Goriani ochai le ma wngnang. Omo hai rok no chwng sina bangno, omo hai khe ang no puila uansugwi chengmani, ano chubachu rwbai khe ba tabuk, chini hodani advisor Kunju Kishore tei bo loge song tongo. Omo hai khe chwng chenglaimani, chenglaite chenglaite puila first khe Tin Goria kamio chwng chini biya kwrwi ochai bosongni satai sinilaimani panda khailaimani. Ditiyo bar hwnkhe no Twikhama Moyalni Dumbur kamio, ta titiyo hwnkhe oro Kolanpur Moya Hodrai kami. Tini luku borok gwnang Chaudhary sono baina hwnwi chwng oro tenglaijak. Karon chini oro tano chini oro proshno tongo, sithai kwlaio, tani chwng ochai bosong wngmalang, bahai khe wngmalang, sabo chwngno rolang. Botorno chwng uansukthai. Karon ker kwthar kwbwi chwng twi tongo nang ochai bosongni. Karon mwtai kotor Baba Goria o hayungni nokphang. Mwtai kotor Baba Goria chini hayungni buphang bupha bai pairokno swnamo. Bo bosoro waisa phaiya musugo o hayungo chwngno maiba khuba toi rwphaini bangwi, buphang waphangno chathai nungthai toi rwphaini bangwi. Hingkhe phaini thangkhe bo bahai khe phaisinai. Hanini mwtai kotor Baba Goria no ochai chong rwo. Tabuk kho ang ochai chong rw langkha, ang guru hisabe ochai chong rwphio. Tak to hakai choli thanga, kintu puila ochai chongmani hingkhe mwtai kotor Baba Goria chongo. Karon bo hayungo phaiyani bagwi. Hingkhe bo salsa salo ta khaikha, bo chongkha, sakha, "Nwng ano ma batenai, nwng ano ma batenai, nwng ano ma koboknai, nwng ano ma tholnai, ano nwng hoi nahawi, bacharwi, ano jip rwi, nwng puja ma khainai, hosini sasini bangwi nini khomota, aswk je nini khomota gwnang." Omo hai khe nwng ochai chong rwjak thekeno chwng ochai gusti khe tabuk satai silinamo panda khailai tongo. Karon oro no chwng satai silinani thangwi thangthai kwlaio, bahai khe thangthai kwlai hwnle ker kwthar kwbwino twi ba tongnai chwng. Chwng jodi ker kwthar kwbwino twi tongya khe mwtai kotor Baba Goria chini thani tongya khanai. Karon ekmatro Baba Goria nungwi nuhoi naho manai, jip rw manai ekmatro ochai. Karon Baba Goria ni dan, Baba Goria si phunuk rwma ba. Hani bagwino belai khe chwng gorbito, karon mwtai kotor Baba Goria no ochai gusti wngwi, satai wngwi chwng je achai phaimani, boni bagwi belai khe khatungo, belai gorbo wngo sak sano mangwi. Omo hai ta, hani bang ker kwthar kwbwino twi tongo mata, hani bang chwng bisi brung brung no, omo hai no chwng salaiyo, karon siya bo kwbangma tongjago ya deba. Siya no chwng bujokna chesta khai tongo, bujok thanglainai, bujokna chesta khailai tongo. Karon twma hwnkhe chwng ker kwthar kwbwino twi tongo hwnkhe chini uansukmung, chini je ochai bosongni uansukmung, chini muitu wngnai, raida twi di, kwthar wng di, jotono chuba di. Chini muitu wngkhe hai. Tani raida ma twinai hwnle je mwtai kotor Baba Goria raida rwmani, bono chwng ma twinai. Raida khe bahai chini raida phaimani hwnkhe nini Harichandra raja, Tripura raja thwi paibai pore Iraboti rani ni amolo se chini raida phai. Aphuru 14 devtar, chibri mwtaino Baba Goria no chubo rohogo. Chini hayungo raida twi namo khaidi, Koli jugo kheno chini mwtai kotor Baba Goria ni dhormo bilupto wng thangni sombhabona tongnai raida twi phaidi hin rohorjak. O raida, o raida bahai male Iraboti rani jokhon tukuk thangphuru, haiphuru si kwthar chibri mwtai so misil kotorma bai rwkphrajak phaila, bosruk kalha, aphuru jorao Rani Iraboti tukuk thang. Tukuk thang hwnkhe tang khaikha, o kwthar chibri mwtai so rani no nuhukhe nung hwnlai rani ma chwngno kisa mwthang gra di. Bahai hwnmale chwngno misil kotorma se rwkphre uli tabuk nai di. Chwng bosruk buphang se ma kachigo, misil bosruk buphang se khurui blap blap se khai tongsi, upai kwrwi khe. Nirok bo mwtai da tai to samaya, nirok bo 14 jon ang le rani masa si, aro bising se randi ja, bai khe rok khaini ba, haiya rani ma. Ha sakani soti nwng, nwng maya kunu kwrwi, chini kokno kisa khwnadi. Bahai kok, rani ma nwng phirok thangwi, nini rajbari bisingo risa kuphur, chwng je tai risa sada hwnmani. Risa sada hwnmani baksa khe sada hwnkhe bo kok manjak sini. Na. Sada bo mano ho chwng Kokborok bai. O kuphur tei mungsa se kwrwi. Sudu kuphur sini. Bono sada. Bono tobo oi misil no phunuk phaidi khe twlwk twlwk khaiwi misil noroi thangnai. Omo hai khe jokhon kwthar chibri bwtai song hwnla hwnkhe. Rani phirok thangwi, rajbari thangwi, risa kuphur thangnai la. Risa kuphur thangnai misil phunuk laha. Misil twlwk twlwk khe noroi thangla. O misil no risa kuphurno misil phikung thabwi, o borsuk buphangno misilno khagwi arono tana. Haiphano je riti niti, bo si tabuk chini mwtai kotor Baba Goria puja phoro borsuk buphangno nari phang najago. Hai khe chwng bokhorok kahama kahama, salung bokhorok nama kahama, hai deba namaya. O riti, hani ban raida no twi di. Ani mutung khe raida no twi di, raida no ma twi di. Haiphuru chini tangjak kha, tangbai pore khe rani ni loge borok rajbari phailikhe. Phailikhe rani ni rajbari bising hai thangla, kwthar chibri mwtai song haliya, nokhla bachai tongla. Rani phirok nai mole kwrwi kha, phirok thang swngphila, ne o mwtai da tai de, tani ha phailai liya. Rani ma chini kaisa raida tong, bahai raida, chwng yathai sujaya hwnkhe nok simi ma haya mai ma chaya. O haiphuru raida si tabuk chini hoda o taphar tong. Taphano tongo tabok o raida. Omo hai. Sudu okra, ochai, mwtai balnai borok kaisa ya. Chini lukuni patro mitrano chwng tak phano raithai suwi mai khosa chwng charo. O raida chini tong. O raida hani bono se chwng raida no manwi bo. Boni pore khe chwng kwthar mansio. Kwthar, tani hwnmale chwng ochai bongso. Satai, chwng kwthar ma tongnai. Karon kwthar tongya khe samaya. Taklai no khoroksa ochai wngkha. Khalio bo upojukto wngkha ochai phangmani. Bo jodi se chamaya nungmaya no chai tongna hwnkhe, tongmaya tangmaya chai tongna hwnkhe, buini bagwi hanya naio. Buino butharo, yotharo. Bo to ochai wngya bwle. Ani bang kwthar. Kwthar ma wngnai buino chubachu ma khainai. Chubachu. Jemon chwng oro no satai bisi sinilaima pandani wngwi chwng joto jaga hai khe khai phuru tini pore bahaino joto chini satai bisi to chwng sinilaima panda khaimaya. Oro diba borok gwnang, Hodai kamini tin chowdhury nang belai khe dhonyobad mano, bwswk khe hamjakma maro, tei boni luku borok rokno. Chwngno je chubamani, hani mani last o ani chubachu, moto chubachu tongo. Borok jodi si, oro Hodai kamini ani satai phang thung, satai phang thung, chowdhury kwtharni chubachu, ebong boni lukurokni je chubachu mang bai se chwng oro chini satai sinilaima pandano chwng success khaimani. Haiya deba? Chubachu. Jekono borok mwnwiso chubachu nang, sudu rang puisa khe ya. Chubachu, yak tolwi phe twi di, bobo chubachu. Omo hai kheno chwng bisi brum brum satai sinilaima panda khailai. Tei kaisa sak. Bwskango chwng khai thangnai. Tei kaisa swngma, tak to nirok rongwi sigo waisa satai malaimung panda khaijak tong. Hingkhe bwskang bisi rokni simi nirokni tei malaimung pandani bagwi yapri kwtal naharnai bahai rok uansukjak rok. Obossoi chini tongo uansukmung. Karon chwng sudu satai sinilaima panda hi oro chwng kuthum kuthum chalai tongma bai tongya. Chwng chini satai buthuni chwng kok chapjak. Chini satai buthu, chini satai bosongni jekono haya chaya wngna hwnkhe, boro dhoron ekta khoros toros wngna hwnkhe, bono chwng chubachu rwnai. Ebong phatarni bo chwng jototoku sombhob chubachu rwnai, boni chini uansukmung tongo. Ebong chwng jemon tabok Songkor Hori, Songkor Hori haya phoro se chwng kom bes chubalai phaio. Sraddha bo chwng chubai tongo. Omo hai khe, hingkhe chwng kok bo chaplaio. Jekono chini satai tini ni final khe boro tei kisa decision nanai, kwrak khaiwi, jekono chini satai jodi thwile hwnkhe, bono chwng jekhe phano jogajog madhyome chwng chubachu lainai. 10, 20, 50, je jani chukmani, age rwlainai hi, tini aige pha decision najak thik tobe, tei kisa tini khe ekdom final khe chwng tini decision nanai. Omo hai khe chini uansukmung ta. Jotoni hamari, jotoni chubachu no chwng chini satai bosongni wngwi chwng chubachu lainai. Emne tei chini aige phano chwng naisoso bora rwchwi bai saijak chini satai bosong. Hingkhe besi sak kwchak kwrwi. Hingkhe besi bagita bo kwrwi. Bo giyan kheno kaha hinwi sajago. Kwbwi uansuk nai di, giyan bo kaha no chini satai rok. Giyan kaha, mane chubachu ni jokhon chwng kok wngkha kha hwnkhe jotono i hakhe ma chuba lainai. Boni mane no bwkha kaha. Omo hai khe chini uansukmung tong ta. Tabuk jora. Tei tabuk nirok bisi thangrogwi je satai somilon khagwi tongmani jora twi nirokni satai ermani bwswk member wngkha tabuk jora twi sara Tripura mili? Sara Tripura miliwi chini satai bwswk jora twi wngkha, tak phano chwng pura correction khaidai maya kho. Tobe first e jokhon tin gori ang phuru chini total satai sini no 900 theke 1000 protinidhi wngkha. Satai ta wngkha, hingkhe Pandago manjaknai rok. Pandago manjaknai rok. Ebong chwng chini to korom bo khaio, delegate khaio. Chwng puisa rwlai othocho delegate tani hwnle, chini satai khorokbwswk phaikha. Attendance siyani bagwi ta chwng khailai. Omo hai taklai bo khaio, sema bo khai thango. Omo hai khe khai tongo hwnkhe chwng tak phano rutokmani choya kho. Chwng biseshoto bwskang bisiro jodi wngna hwnkhe chini ta jene chini satai bwswk bo er tongkha, bwswk bo mai tongkha, apatoto bono chwng oboisoi bwskango khe chwng sakhlainai. Mane aswk hajar ba aswk jona wngkha, omo hai khe chini sakhlaimung uansukjak tongo, uansuk oboisoi bo sakhlaijaknai. O jaga sok tong ta. Thangnai bisirokni sai kwbang kuk da sokphai na bahai taklai khai sokphainai rok, rong thangnai rok. Taklai sokphaimani bisingo semani nisane, mane semani haino hwnmano, karon taklai chini je satai sinilima panda ektu late wngna. Jora bising chwng narwklaimaliya taklai. Omo haini bang kisu borok kom hai wngna. Jora nango, karon chwng to rang puisani proshno tong ble. Phaiya nango, thangna nango omo hai. Hinkhe chwng totally chini collection ni madhyome se chwng joto kisu cholok lailaimano ba. Hinkhe aro no chwng rang khanglaijago hinkhe rang khangnai roi paila hinkhe chwng omo hai phaiya phuru khe chini rang puisa rok kunu borok rokni short wng pai. Omo hai ta, omo hai rokhe o obostha wng tong ta chini tabuk. Omo hai se. Tabukni jorago rang pailaiya jora. Bo hai gono nirok bisigo waisa phano satai malaimung panda je khailaimani. Tei jara khaimaya ko sara Tripura go je Jamatia bosongni borok ba kwbangma dophani borok. Bo hai khe nirok hai bisigo waisa phano malaimung panda khaimaya borokno. Nirok le bahai kok kwcharani. Chwng chini Mwtai Kotor Baba Goirani bosongni chini kwcharmung khe omo hai. Jotono janijak gusti sataino omo hai khe bisi waisa phano malaijagwi di. Karon malaila hamano milon, milon wa khe sinilaio, sinilaila khe maya wngo, jemon age bura rok sai tong, kaya hwnkhe maya hwnmani. Chwng mungsa salaimaya tini phai mwkhang nukjaklaio, sinilaio. Bono chini maya. Hwnkhe joto khaibai jadi, khaila hwnkhe porospor, bo aro sinilai sinai, bo aro sinilai sinai, hwnkhe chini sudu satai siniya chwng. Okchuk sataino bo chwng nungo, nungya wngya. Hwnkhe kaisa jagani kokba mwtai balnaini bwhwi wng tongna chini okchuk satai. Hai de ba, hwnkhe borok bo wngdi, chwngbo wngnai, joto satai bochor jodi hai wngna hwnkhe chini hoda, chini Jamatia, teibo ek wngnai, teibo thasa wngnai. Omo hai uansuk tongo, hani chwng kobokmung tongo, jotono janija gusti rok kom bes, bisi waisa phano tei bisini waisa phano, omo hai khe sinilima panda khe chanai, omo hai khe chini uansuk kha. Ani sinimung khe Podgolila Jamatia, ex Hoda Okra, Kuarkami. Hambai.